Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyar zedún Rohingyar activist ókkol asé, yá oinno oinno zat ókkolor ziín insaniyotor báfa sinta goré de asé, itarar hañsé ekká de añár fokkóttu message diya zar. Añí óilam de uggúa Busidong, Tammín Congor, 10 Embire, Bihar Sattú Goliyaré, ziyán Tammí Háli hoó, yíanot táki de uggúa manúic. Sef Tilla bóli, añár nammán hoó nozar, añár bafor nammán hoó nozar. Yar baade zaiyóre 17 tarík, 5 mac, 2024, aijja cúkkurbar. Beinna 9ta bazibar age Mog bagi aiyóre Tammín Cong, Keprudong, Aifara diniyanor mazé itará manúic ókkolóre góttu nela di féler, maincór biçar mazé gáñthi ókkol kurer. Yá manúic ókkolóre guli ókkol marer. Foóila fastik zibá guli maijjé, ibá óiye de bafor nam Atur Aman, fuar nam Lottur Aman. Abiyata fua ór gaat guli foijjé, ibá guli háiya farar mazé asé. Yar fore zaiyóre manúic iín fub mikká zai no fare, fosím mikká zai no fare, doin mikká zai no fare, uttor mikká zai no fare. Toi duniyar mazé zedún insaniyotolla báfa sinta goré de siyasi levelor manúic ókkol asé, onorár hañsé át zur gorí, át zur gorí ar ekkán message diya zadde. Añárar Tammín Cong, Keprudong hoó de fara idiniyanor mazé oinno oinno farar manúic aiyóre sáhara loiyé de asé, ziyán Nacinnong hoi asé, bicí manúic mari félaiyé Nacinnongottú. Kintu kissú manúic baiccé de iín añára farat asé, ziyán Monikul hoi asé, Monikulottú yó kissú manúic mari félaiyé, ar kissú manúic baiccé de taráu añára Tammín Congor de Keprudong mazé sáhara loiyé de asé, ziyán Bozzuan Cong asé, Bozzuan Cong mazé ziín family accíl, itaráu kissú manúic añárar Keprudongor de Tammín Congor mazé sáhara loiyé de asé. Te ehón manúic iínor honó safety security nái, manúic iínoré kura mara fán mari féler. Onorá duniyar levelor mazé zará asó, ítara manúic iínor safety security diba buli añí acá ummid gorír. Hás gorí onorár hañsé message san diya zar. E message yiánoré onorá ze zintú fo, zedún group bát asé, zedún social media asé, éilla zedún hóbora hóbori hoó de asé, Al Jazeera foijjonto añár message san foóñsai de onorá bekkúne. Tammín Cong, Keprudong, Nacinnong, Bozzuan Cong, Monikul, e fañsá farar manúic iínor safety security nái de tolla, onorár hañsé ekká de message dir, message san onorár hañsé ki foóñse náki no foóñse, yián no zanir, netor komzuri saippá. Toi message yián boridde hañsá, yián onorá tok foóñsaite bicí mehénnot, bicí kucíc gorá foribó. Toi Allah zodi modot gorédde óile, Allar sáñt loiyóre, Allar rahámot loiyóre, e message san duniyar mazé onorár hañsé foóñsibó de yián acá ummid rakír. Ar UN foijjonto, UNHCR foijjonto e message san onorá foóñsai do. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.